ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯒꯨꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯇꯥ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯝꯊꯨꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯦꯁꯣ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯤꯃꯥꯏ, ꯑꯝꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ." ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ?" ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯑꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ? ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯎ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯤꯕꯤꯗꯦꯅꯦ." ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯐꯩ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤꯒꯦ? ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯦꯁꯣꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯕ? ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯇꯧꯕꯒ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗ, ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛꯁꯦꯠ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ, ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦꯗꯣ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯕꯥꯜ ꯃꯨꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ "ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯨꯍꯦ." ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ パꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫
Somda Tomchou yu taptai thaksilaga magi nupiga khatnarami. Tomchouna chalo nacha yawbusu ngamdaba nupi nangbu nupiro ei nupi ama thirage nungaina lejarage napanu chatpikro dang magi nupina karino nupa nangna haridopo aisu ichapami isormana aigi laibakta tamiramdri masibu ainaro chalo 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 ada aini khangi napamda chatpikro nangina sakto shu ningdene ai asi haiduna magi nupibo masam paiduna mapanda laktuna inthoraklam magi nupisu sam phoibagi chaina adu khangba ngamdrituna napa aibo adumna tawbi kana lekai kana leige aibo mungta kanbiu asi haiduna kaptuna koilaw lawrami adubu mada lawribado yum lapna leinabana kana sotaramdi Tomchouna nangda chatpikro asi haidana mapanda magi nupibo laktuna inthoraklaga thong ado marumdagi lonsin kirami upai laijadraba nupi ado mapandagi thong hangdo nupa aibo ipamna chatlo haibigano asi haidana kap ado thong ado thilami adubo Tomchoude karisto thausadana salo asaida kapsin lauksinagano haiduna laikirami mau adu upai karisu laita mangon machi aduda tasinduna kaplaga leirami ambamba marak aduda mau adu mapanda chatbasu kichirami ahing aduma mangon aduda kirabasu kina lelage haiduna haduna masapumba tasinduna phamlam tanja adu maktada mangongi phaklang leiriba adomdagi kanagumba amana chepthaduna yengbagumna tawriba ada uraklami mau aduna kanano de asida chepthaduna yengliba siba aibo amukta yenglusirani asomda khalami tanja aduda inkolda sanna ensangna pichabagi makhol hauna taraklami mau aduna san changla maline inkolse ensangna pi loina sathokhiba tare amukta tangthoklugi ge khanduna inkol aduda changraklami matam aduda inkoldadi kana suleiramdi mau aduna wakhalda khalli karino ne aina hojik takriba makhol adubo asi khandada amamba marek aduda masado akiba phauraktuna satke haine hek tawbaga inkhol matonda leiriba pukri adudagi nupi amana hik launa kapagi khonjal ado taraklami mau aduna kanano ne kapleriba sibu khanduna kapliba nupi adogi maikai romda laklami mau aduna uri pukri mapal aduda kanagumba amana kaptuna leiriba ado nangbu kanano sida kadawribano asi haina hanglami nupi adu karisu khumda pukri aduda chongthage haina tawraklami mau aduna karino nangna tawriba sibu haiduna nupi aduge makhutto pairami matam aduda kapliba nupi adu aki tujunglaba saktamda onthoraklami matau aduda mau ado ima hairakan lauraga senge hek tawbaga nupi aduna mau adubu pukrida singthaduna isingda namsilami mau ado laubu sungamda ising aduda namsinduna khudak aduda araiba sor honkirami mathangi numittani Tomchou hawgatuna yu ngaubana ngarangi numidangi thaudoksing ado kari tawkhige haiba gyan taramdi Tomchouna nupi nangbu karaida lege asi haiduna maning maya chatuna koiko korami Tomchou magi nupi leiramdaba aduda yarida masa yawbu phau ngamdaba nupi dubu mapamda chatkiga chatchagra sanu thangnaba khulgi tharodo hekta loksilaga loiri khanduna harau jarami Tomchou irujaruge haiduna bartil ama paiduna mamangi pukrida ising sokpa laklami Tomchou monda yamna nugaida isaiga ngangduna bartil ado samthoktuni ising soke haina hek tawbaga magi nupigi asiba haksang ado mamai ado lungna tawkhatlami Tomchou matau aduda pakhatna ima haiduna kana lauduna lekai kana leibagi aigi nupi siram le haiduna koilaw lawrami sarokta chatliba miyoising ado Tomchou no laubagi khonjal ado taraduna chinsilaklami haujikti uri Tomchou ki nupi pukri aduda siduna leiramlibado lekai nupa khara sangduna asiba haksang adubu pukri adudagi lawkhatlami
Tomsodi atopa nupi loba yarani khanduna magi nupi siri haiduna nungaitaba phauramdi adubu miyamgi mangda magi nupi bu kauduna kapsinarami nangna tawriba sebo karino nupi aibu itomta hundoklam laba yarui asi haiduna tengtha sanaduna kapsinarami khul adu Tomsogi nupi siri haiduna wa laurami amaiba nimai so wafam ado tarami amaiba nimai de harauna khanglidana hojikti Aishibu karistu laitaba nupi macha nangna aingwada hauribadi nathwai mangsaba tabani asi haidana khanjarami mabokningdasu asumna lekai miyam sangduna mau adugi aroiba mathau mangamsu pangthoklami numidangi matamni Tomsogi yum aduda misi mina thoklabanina makhoi nupa manga lektuna mangon aduda tumlami ebong adudana Tomso matomda tumlami ahingi matamni makhoi mangolda naha khara lekliba adugi marekta phaijau ko nupa ama yaurami phaijau ahing aduda mikap thoklaklami matam aduda mangon gi kachin oirapna nupi ama kaptuna leiribado phaijau na uraklami phaijau ingagakna maga lekminariba makhoi maridubo haudoklami tapna itaw nakhoi amuk hogalo si kanano malere sida asi haidana masa ado nomdana haudoklami makhoi maridu sumi kap tholaktuda as korino phaijau nang sina maro tungi di leitadana phaijau na tu asida lady se kanano yengo asi haidana makut thilami makhoi mariso haujikti uri nupi ama kaptuna leiriba ado makhoi stu matau aduda kanano ne haiduna ingagakda yengduna leirami matam aduda nupi ado akiba saktamda kairaba saktamda makhoi ge marak tamna changsilak algami matau aduda makhoi manga ado ima launa jeno haiduna magi thokpa jena khirami tomsok tumlamadagi mapanda lawbagi khonjal ado taraduda hai phaijau kaidoragi ni nakhoibo asi haiduna hawgatuna thong ado hangduna mapanda tholaktuna yengami matam adudi mangonda leklamba mioising ado kana suleiramdi tomchau matau da ingak gakna phaijau nakhoibo karai da legi asi haiduna hanglaklami tanja aduda yena kharomdagi mi khara wari sanabagumna murum sonduda wari sanabagi makhol taraklami tomchauna hai phaijau nakhoibo yena kharomduda kaidoribano re asi haiduna hanglami matam aduda murum sonduna wari saramba sing ado tumina amuk leikhirami karinoni na khoi singsibo aibo amukta yenglukhigeda asi khandada yena kharomda laktuni yengaklami matam aduda maningda hauriba laphu pambi aduda kanagumba khara ikoi koina leptuna leiriba do urami tomsongna phaijau khoi oiraboi khanduna hai phaijau karino na khoira puna maning sida leirisina kaidaurage tumaga yadrobo noibo amuba khara leptuna leiriba ado tomsongna ngangliba wado kari sukhumdana tumina adumak leirami tomchona kari angang singnone kaidauragi mina khoibo la on he asi haidana makhoi khara lebliba adugi manakta changsinge haine hek tobaga ikoi koina leptuna leramliba sing ado tapna sum wangkhalaktuna tomsoge manakta naksilaklami tomso matau aduda kiga ima haiduna kanna chelaktuna imung chenchinanaba mangonda hek kakhalake tobaga khudi thiduna tushilami tomso phuk hagalake tobaga magi khongda kanagumba amana phaduna thamkhirami tomso pakhana makhongda amuk yenglami adubu kanasu leinamdi adubu makhong adudi mi amana phaduna thamkhibagumna haugat pangamlamdi tomso kijabana haugatnanaba yamna wana kana leibage haiduna koilau laurami adubu matam aduda nupigi saban manba ama mangon kachin aduda leptuna leiriba ado tomsongna urami matau aduda tomso masa ado kibai helaktuna aibo amukta ganbiyo haiduna koilau lauduna makhong ado haugatnaba taurami matam aduda kachin oiramna leptuna leiramliba nupi ado tapna haugalaktuna tomchoge marak tamna changsilaklami tomso matau aduda nangkanano ha nangkanano aiginatu changsilakano asi haidu kibana masa ado niklami
Nupi ado akiba tamthiraba saktamda Tomsaugi manaktamda famtharaktuna makhuri ado kanna melaklami. Tomsau matau aduda kibana ima haiduna wada sonduna makhuri melakliba ado nanthoknanaba tawrami. Adoba tamthiraba thawai aduna Tomsaugi makhuri ado kanna metkibana asum henjilaklami. Tomchau lauba sungamda kudak aduda thawai thakirami. Thawai ado Tomsaugi makhuri ado meduna ahing aduda hikna kaptuna mami sami mangkirami. Mathangi numitani Faizau khoina laikai miyamda ngarang numidangi akiba thodosing ado tamlami ahal dupi amana. Nakhoina hairisibo asengburani Faizau. Asengmani ine ekhoina hairibasi. Hoi sorat loidri phawbudi yum ado aki akhang nangi hai. Adubudi khangi. Adubu ngaragi matawdudi thawai manglambasu yai. Thare adudi Tomsaudo yumda matomda lehawi hairabanina khudung thibai nanglambasu yai. Lao amda yenglusi. Asi hairami wafam aduda yanaraduna laikai miyamna Tomsaugi mayumda changlakpa matamda uri. Churi aduda Tomsaugi thawai yaudraba haksang polangna taduna leiramliba ado. Matau aduda laikai miyamso angakpa akiba phawrami. Asamna laikai miyam sangduna Tomsaugi aroiba mathau mangamso pangthokpa loikhirami. Somdana nimaidi laitin fataba kaya sanaduna magi mahi kayabu changyeng tauba pang leplamdi. Adubu khul aduda leiba miyoi singdi Tomsaugi matai manauna thangna siba adudagi kibana numidangi matam oirabade mapal amata thoknaramdi. Adubu thokliba thodok pumnamak ase Tomsauda lai sanabagini thokpani haibadi kanana sukhanglamdi. Khul adugi kaithel macha aduda porfam phambe napi kharana Tomsaugi maramda ngangnari. Ngayun biketuna aidi khulse leiba kizabada haibada oirabani. Matai manau numit thangnanane siba haibasiba haunabrani. Ahal napi amanamo khangdre da ketu khulse numidangbo oirabadi aki akhangna thalle tawribase. Mauna ha amana haisu haibani ine podcast se khara thonane setkrabadi phagadabani. Numita dringai ngalingai sidan yum hanjinanaba. Asomda kaithel adugi machi masida wari sanarami. Numidangi matamni keso chak thongduna saksangda matomta leirami. Keso maning thong ado hangdoktuna khuzum haidoklami. Matam adada maning lomda nimai hangat handa satuna reiribada urami. Keso mapa oiraboi khanduna. Baba maning duda mo kaidoribano. Ai yamna hainadeko. Baba nangna dawri thabakto. Nimai kari sukhumda tumina adomak leirami. Kesona sono churba khangde hanu dhangsida. Asi haidana imungda sangduna chak ado makhatana adomak thonglami. Keso machinda sonjari. Kari nu khangdeba. Ekoi pabase. Phana ahal oirabase. Laitin sanabagi wakhal sida. Tawraga dumle. Aise nupi gamda thiba khanglaroiba. Tanjaduda nimaina changlaktuna. Kari no ibungo nangna burum solidubo. Sak loirabro nangbo. Keso khangprik khangna. Kari no paba. Paba bahawjikta maningda hangal handa chataudaini. Adubo ngasai maningda lehoriba. Ado nimainati fatraba thawaina. Nimai ke saklo lauduna leptuna leirambani. Adubo kesodi khangzabadati. Nimaidi machanupana hairakliba wadu mamusana thawaini khangjarami. Adubo machanupa ki khini khanduna asengba walo shiduna. Ipa maningda hangchit langambanida. Asi haina khumlami kesona abo. Ado papa na lai sanabado to oba. Ai nupi gamta thiba khanglaroi baba. Hey apang nangi phanabani ni ipana hotnaribase. Isada ipana tambige phanba mahi mayam amasu leiribani. As yare baba. Ai laitin gi oiba mahi gamta tamba pamjadeko. Asamna mapa macha khatna duna wari sanarami. Ahinge matamni nimai mamit adudi. Tumninglabana maram oiraka. Lai sanaba toklami. Mana mahake sanaramba thawai sing ado sakthak tharamdi. Adubu mapandana phatraba thawai sing ado nimai gi yumgi akoibada sakthak thadabagi sauduna nimai gi thawai lona makai du leirami. Ahing aduda keso hong hamninglami. As nga tumningbaga kungsi kanchana hamningkraboni. Baba Asi haiduna haudoklami adubu nimaidi haudokliba to tada isisina tumdana adubag leirami.
yamda janinkraboni masi maisisu asi haiduna amangsang aduda sangduna makong hamlami matam aduda amangsang adugi thong ado mapandagi kanagumba amana kok haiduna thong ado thilaklami keso mapa oirabai khanduna baba ngagairam asimna hairami adubo mapandagi kanasu khumlakti thong adudi adumak thilaklami kesona karino kui pawasibo ngawrjalo baba ngaktangayo haibani ngahak leiriga wapal leiriba adomda wai yanbagi makol taraklami kesona kaini wai yalisina kanano asi khandana khong hamliba ado loishiladuna mapanda tholakpa matamda kanasu leiramdi kesona hojita thong thila ambiduda kana tanja adida wai yaliba adusu leptana adumak yalami kesona kanano ahingsida wai yalibasiba huran marchangli jalani asi khandana wapalomda kanano haiduna laurami tanja adida mira sara khangdaba ama musuk muba wafal aduda fan chongduna watol aduda kaduna mami sami mangkhirami keso tawriba matau aduda kina imungda sensin ke tawbaga sumang maton aduda nimai thawri ama paiduna leplega lerami kesona karino paba nangna tawri dubo imungda sanglasilao asamna hairami adubu nimaige saktamga sakmanaba nupa ado thawri paiduna kesona kauribado karisu khumda tumina adumak chatkirami baba karino nangna tawri dubo asi haiduna nimaidu matung inarami adubu nimai karisu khumda inkol aduda hauriba hainau pambi aduda kakhatnanaba tawrami keso changsinduna karino paba nangna tawrisibo asigumba phadaba thabakse kanana taw haigiba as baba law wa asi haiduna nimaigi khudang adu parami matam aduda nimaigi saklo loramba thawai adu magi asingpa sakpamda mamai adu tangkhai tana inai taraba saktamda onthoraknami keso matau aduda kina ima haiduna chengi haine hek tobaga thawai aduna kesogi mokhori adubu metuna hainau pami adugi mathakta pukhatuna thori aduna kesogi magakta yansinduna pulambi adudagi kesobu kautharami keso laubu sugamda thawri aduna magak laksinduna khudak aduda thawai thakirami mathangi numitni nimai haugalakpada thong hangdoktuna leiramliba aduda kahino aigi chanapa asibo hot khrazalane asamne khalami mang hanaga nungai tabani ibungo nambu karai da leigine asi haiduna masabu kaurami keso sumang aduda leptuna macanu pabu kobada ure inkol aduda hauriba hainau pambi adugi achauba masa amada kanagumba ama thori yanduna leiriba adu masakti sengna uramdi keso matau aduda pakhada hainau pambi adugi makhongda sangsilaklami hausikti mayak sengna uri macanu pa kesona thori yanduna siramliba adu nimai matau aduda ipagi bungo karino nangna tawribasibo ipadi manglidana kana leige aigi sase karino matawre asi haiduna koilaw lawrami laikai adugi mi singsu nimaina kapalawbagi khonjal adu taraduna sangsinaraklami haujikti uri kesona misi chadana thawri yanduna siraga leiramliba adu asamna nupa kharana kesobu hainau pambi adudagi lawtharami nimai macha nupagi asiba saktambu ubaga thamoi sokna ipagi ibugo asi haiduna machabu kauduna kaplami asamna laikai miyamna kesoge aroiba mathau mangamdo pangthokkirami adubu nimaidi macha kainabagi maisakna phatraba wakhal kaya ama khalaklami nimaina phai aigi amata yaujabe ichabu aibu hadoktuna chatkraba khul asida leiriba miyai pumnamak aina tumna manghangani asamna khalami mabukningta khul aduda misi minaga yaubaga yasanglakpa matamda hek oirakpada kananasu kanamta mapal thokna khidri laikai adugi myoisingsu mi leitaba yaurabasu amaibaga oibaga nimaigi yumda lekpa kizaduna kananasu lekningamdi leknaramdi numidangi matamni nimai thangol maya chamaga nipan panba aduda loinana khau amada
pochei khresu haptuna mang leiriba adomda laklami nimai mang madak hek yaurakpaga magi tungda mi amana inarakpagumna tawraklami nimai tungda hanna fawa yengda mana purakliba pochei sing adu puthoraktuna mangthong hangnanaba tawraklami matam aduda nimai gi manakung mayada kaidawribano haina akiba khonjal kaya amana taraklami nimai haizaba mahi kya sonduna akoiba aduda sai thoktuna masadana thajarami asamda nimai masana purakliba potlam sing ado sizinaduna machinda lairon tiron kaya bu sonduna mangthong do hanglami nimai mangthong ado hangba loiraduna machara poloi khiba mang aduri yengduna ipagi ibungo asi haiduna kaptuna mayumda halaklami matam khara leiraga khul aduda misi mina leptana toina tholaklami khul aduda leisabi mathot karak pada ngairibi leisna mama machada leijirami leisna gi mama ibelai keithel de chatnaba pochi semsarami leisna na ima horinga na halo ko ayantakti isa se keinomi tawi isabu kaidawragi nasado nungaitropro nangbo isabu de ka hena nungaitaba nateda ima yumdei tumta leibado nungaiteba ngana halo oba hoi ima sune khane he khalaki hantak marakse mang hane yamna nungaiti yumdagi chathokanu ko iman chalukhigi asi haidana mama du chatkhiram leisna so imongi thabai inkhang loisinduna ningol magi phisa kolda kaduna phi sadami leisna hakam sanduna as ngakta tumno khigeda isase yamna tumningi asi haidana magi kala sanduna nungthil aduta tumlamni leisna masaksu khangdaba nupi amaga hek ubada akiba phawraba umang amada chatami leisna na nangbu kanano mapam asida kaidawbano chatlibase ai kizai lao halasiba nupi ado masakti uda lao amuksu asigi umang sida karino mayenghangi lao asi haiduna leisna gi makut chingduna adubak chatlami adubu leisna di nupi adugi masakpo yengnaba tawrami samlakpana umang adugi manungda uri tamthiraba misida miyoi kharana seiduna leiramliba ado leisna mada ubada ai selagi ba asi haiduna magi makhut adubu nanthoknaba tawrami matam aduda ngasaidagi magi mangda chatliba nupi ado akiba saktamda kairaba saktam amada onthoraklami leisna saktam ado ubada ima haiduna kana lawbaga taibang phawna mangaknaraklami leisna mikap tholakpada masa ado humangna pungluplup-tuna karino aina hausi ukribaduba kari mangno asi haiduna khalami leisna mapanda amuk thoraktuna mangol aduda hausikta ukriba mangdo kari mangno khanduna ungduna famlaga leiri ya changlakpa matamne khul adugi akoibada kwakhrana leiduna pairaga khunglami khul adugi ahal lamal singna karino ni ngasigi matau siba asomna kwakse awang pang mamai kaidabu hek khonglaba misi minadi thoklabani hantakna kanabu lawdoriba ha khangdreda tawrise khulse numidangi matamni leisna yomjai aduda langchak saktun leirami matam aduda mapaldagi nupi amagi khonjelda leisna mapaldan ta thoklao asi haidana kauraklami leisna kanano khanduna mapanda tholaklami aduba kanasu leiramdi kanano ni asi haidana mapan adugi akoibada koyeng hinglami tanja aduda ibelena ibema chakcharasila-o asi haidana kauraklami leisna su hoima asi haidana sakhomlomda changduna mamaga punna sakcharami somdana leisna khoigi sambal lei hauriba marak aduda amuba ama leptuna leiri asamna mama machado chak saba tokleduna tumba changderami ahingi matamdi leisna mikap thoklami matam aduda magi kagi phaklang mapada mapandagi nupi amagi khonjalda leisna mapalda thokleo ibani sanase lao haiduna kauthuklami
Leisna masa adu gyan taduna puk hogatuna thung aduba hangduktuna mapanda tholeklami. Matam adura sumangda nupi ama leptuna lirami. Nupi aduna lao haibagumna makhut khattuna thongalomda adumak thokhirami. Leisna masada akibasu phawda wakhal amada nupi adugi matungda adumak inarami. Nupi adusu asum satuna khulgi lampak leiriba adomda adumak laami. Leisna wa kari sungangda nupi aduna chatpa maikaida adumak inaraklami. Nupi aduna khulgi lampak leiriba mangi pambi aduda kakhatuna italao kakhalao haiduna Leisna bu kormi. Leisna aina tawriba sibu khanduna uri adubu langthoki tawrami. Matam aduda aki tujunglaba saktam amada. Nupi aduna Leisna bu upambi adudagi kautharami. Leisna lauba phawba ngamda upambi adudagi kauthaduna mangak tudana khudak aduda aruiba sor honkirami. Mathangi numitani ayugna walking satpa miyoi singna Leisna na thauri yanduna siraga leiramliba ado thengnara ami. Ibele supau adubu taraduna lampakta leiriba adomda chelaklami. Matam aduda uri machanupi aduna thauri yanduna siramliba ado. Ibele machanupi bu kauduna imagi bema nangna tawriba sibu karino. Ima bu waraura puro nangbo. Nangbo kaigi asamba wakanse khanara ima bu thadukduna chelibano. Masabu kaura duna kapchirami. Laikai adugi miyoi singsu ibelegi matau adubu yeng mangamjarduna kaplami. Somdara nimaidi mi sibagi pau taba aduda harauri. Asiba marak aduda laktuna karisu khangdaba saraduna asiba bu hanglami. Asibagi mathau mangamsu pangthokpa yaurami. Somdara nimai lai fataba sadabasu leplamdi. Nongma nongmagi puksan fataba hengalaklami. Nongmani ni leiraga angang chahi 8 muk suraba ama. Nungthilgi matam adada mama bu kaudra koithi thirami angang aduna. Mama kaida leige. Asi haiduna yum adugi akoiba aduda mama bu kauduna thirami matam adura sakudaba khonjalda maningi pukri leiriba adomdagi mamagi khonjalda ibungo ima sidare asi haiduna lao haiduna kauriklami. Angag aduso harauna pukri leiriba adomda chetlami. Matam aduda pukri da karigumba amata tawriba ado angag aduna urami. Angag aduna pukri mapal aduda leptuna leiringai khangaudana khut ama lamaktuna angag adubu pukri badung aduda singthakirami. Somdana angag adugi mama mapana machabu mangkhre haiduna laikai aduda koithi thirami. Thiba phangmandraba aduda laikai miyam sangdoda angag adubu thiminarami. Asumna thibana pukri aduda agang aduna siduna isingda tawriga leramliba ado thengnaratami. Machana siduna leramba aduda mama mapa ani ado wakal choiraba amagumna ibungo haina masabu konaduna kaplami. Asumna laikai aduda misi mira tohina tholakpana maram oiraga khul adugi miyam ado watanarami. Ahal nupa amana khulse no makangdi misi bina thauri yanduda Shiramliba missing kaya suri. Aduna aikui makatana asigumba thawdose thokdanaba tawsi. Ahal nupi amana amo. Asigumba thawdose thoklabasu amaiba nimaidine karisu thawsadana leiri. Aduna thangnaba khuldagi amaiba tonjawbude amukta kauduna yengthokansi. Wafam aduda laikai miyamsu yanaraduna. Miyoi khara satuna amaiba tonjawu korami amaiba tonjaw khul adude hek lakpaga masada hainadaba jingnaba khara poklami. Ahal nupi amana oza maiba khulsi misimina akib tuchungpatana pekthali. Masibu amukta ozana yengbiram. Amaiba tonjawna nakoi khulgi mangthong thingbasi kanana thingi. Napa amana amaiba ni maina khulgi thongse thingi oza. Phare adudi amaiba ni maidane satunani mangthongse amukta thingnaba haibiyudu. Ai khoidadi amaiba ni maina khangba hiba helibani. Mangwandane amuktang hairaga yeng. Amaiba tonjawgi wafam aduba taradana. Hoi oza amuktang di hairaga yengi. Asumna hairami. Amaiba tonjawsu fare adudi nakhoi hairo. Amaiba ni maida ai sunga sigidi chatlagi lai khoiramgadaba amale hawi haiduna chatkirami.
ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯗ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯪꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯅ ꯁꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯪꯊꯣꯡꯁꯦ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯟꯖꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯉꯛꯀꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯜꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫